Assalamualaikum guys, bertemu lagi dengan YouTube channel aku, Lailatul Jana. Jadi guys, di video kali ini aku bakalan tunjukin squishy koleksi aku. Sebelum video ini dimulai, kalian jangan lupa di like, subscribe, and comment. Jadi aku hitung sampai 5 ya guys. Kalian udah like, subscribe, and comment. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi udah kan? Mari kita mulai. Let's get started. Jadi squishy aku yang pertama yaitu ini dia. Ini aku udah punya es krim ini. Coba kita squish. Terus ini bagian cone-nya keriput gitu. Tuh keriput. Terus ini kan cone-nya tuh kan keriput. Tuh kan keriput. Terus bagian ini pink es krimnya ada tuh juga keriput gitu. Suka banget ya sama squishy yang keriput. Dia juga soft and slow. Oke, aku taruh sini yang udah di review. Squishy aku yang kedua. Ini dia guys, aku ada punya si mermaid. Nih, aku heran sama squishy ini, dia punya 3 tangan. 1, 2, 3. Kan dia punya 3 tangan. Coba kita squish. Enak banget. Ini tuh harganya murah banget gitu guys. Aku tuh paling suka nge-squish di bagian sini. Tuh soft banget. Oke, aku taruh sini. Ini squishy aku yang ketiga. Oke guys, ini aku mau pindah ke belakang aku aja biar gak sempit gitu. Ini squishy aku yang ketiga. Aku punya unicorn. Nih kondisinya kayak gini. Dia udah patah gitu ininya, tanduknya, karena dipatahin sama adik aku. Oke, kita squish. Dia enak banget buat di squish. Ini bagian belakang. Lanjut, aku ada punya shape. Ini shape-nya yang pink gitu. Ini shape-nya tuh lucu banget gitu, centil pakai pita bunga. Dia soft tapi dia agak nggak slow gitu. Tapi aku suka. Tapi aku kurang suka sama baunya, alias wanginya gitu. Lanjut ya guys. Ini squishy aku yang keempat. Nih, dia gigi kayak gini. Tuh. Coba kita squish. Dia agak hard dikit tapi dia slow. Ini aku squish belakang. Lanjut. Ini kartun yang paling disukai semua orang, terutama aku juga suka sama dia. Yaitu Doraemon, gengs. Nih. Tapi kan aku yang pilek. Dia soft tapi kurang suka gitu sama nggak slownya. Alias dia tuh nggak slow gitu guys. Tuh nggak slow. Ini squishy yang paling aku tunggu-tunggu buat di review karena dia lucu banget. Tuh kayak tadi beneran, dia aja duduknya miring gitu guys. Ini kon di atas, depan, pantat, bawah. Oke, aku ada punya
Yummy Bubu Band series yang silver. Ini apa? Ininya coklat. Baunya dia benar-benar coklat itu. Ini tuh apa? Teksturnya itu sama banget sama yang kayak Doraemon. Soft tapi dia kurang slow dikit gitu. Coba ini slow, dia pasti worth it banget buat dibeli. Ini by Momo Kapi. Ini aslinya ada tagnya, tapi tagnya aku copot. Ini aku ada lagi Bubu Band Winter series. This is apa namanya? Christmas edition. Nih, aku udah punya. Ini udah kayak gini karena pas aku mau coba dari Crispek, aku mau pengen ganti, dianya ikut melupas. Ini pelampakan belakang by Momo Kapi juga. Tuh, dia slow banget itu. Tuh. Ini penampakan belakangnya. Lanjut. Ini squishy mini aku. Aslinya aku ada makarun, tapi makarunnya dibawa adik aku ke Malang. Jadi yang pertama aku mau review dari ini si es krim. Nih, dia habis aku eksperimen jadi kayak gini. Slow banget. Tapi agak hard dikit. Oke, aku taruh sini dulu. Terus aku mau nge-review nih si nanas yang udah aku eksperimen. Tuh, slow banget. Terus ini aku gak eksperimen karena gak ada waktu. Oke guys, segitu dulu video dari aku. Buat kalian jangan lupa di like, subscribe, and comment. Sebelum di skip, kalian jangan lupa nonton video aku sebelumnya. Karena aku juga ada nge-review semua squishy aku. Bukan cuma ini aja. Bye-bye.